Hala. Oo, joke. Lo. Buklo Ganyan ka ka lang, ba? ganyan ka lang. Ayan. Lokohan na ito, Ay, maniwala nito, bobo. Tignan mo yan. Tapos mapupunta ka doon. Pikit, pikit ka kunyari, awa ka dito. Sige, awa ka dito. Yan, pikit. Yan. Ayun ka magigyan. Again, tama na! Yan ka lang. O, yun, post mo, babalik ako. Yeah. Kaya mo lang. Sabi kong post. Post mo. Post mo.